Kalau di rumah ada yang batuk terus, apalagi anak kecil, pasti bikin khawatir karena batuk nggak berhenti dan tidur jadi keganggu setiap malam. Nggak cuma anak, orang dewasa juga sama. Kalau batuk terus, rasanya nggak nyaman, ngomong susah, makan juga nggak enak. Makanya aku selalu sedia madu batuk cap lebah merah di rumah untuk jaga-jaga. Karena ini bisa diminum anak dan dewasa, jadi lebih praktis satu produk untuk semua. Diformulasikan khusus buat bantu redakan batuk dan melegakan tenggorokan yang lagi iritasi. Kalau diminum rutin, batuk jadi lebih ringan dan tenggorokan lebih lega. Sudah BPOM juga, jadi lebih tenang untuk dikonsumsi. Kalau lagi musim batuk seperti sekarang, ini wajib banget ada di rumah.